Perkenalkan, nama saya Mayuri Faustina Kalistia, NIM TO 53032402 10621. Saya mahasiswa dari Politeknik Teknik Kupang jurusan Kebidanan. Pada video kali ini saya akan mempraktekkan cara batuk efektif pada pasien post operasi. Sebelum mempraktekkan cara batuk efektif pada pasien post operasi, saya akan menjelaskan terlebih dahulu mengenai batuk efektif. Yang pertama, pengertian batuk efektif. Batuk efektif adalah latihan batuk untuk mengeluarkan sekret agar memperlancar atau mempermudah proses pernapasan. Yang kedua, tujuan batuk efektif. Tujuan batuk efektif yaitu yang pertama, untuk membersihkan jalan napas, yang kedua untuk mencegah terjadinya komplikasi yaitu seperti mencegah infeksi saluran nafas, mencegah pneumonia atau radang, dan yang ketiga mengurangi kelelahan. Berikut saya akan mempraktekkan cara batuk efektif pada pasien post operasi. Letakkan tangan di atas perut, tarik nafas sebanyak 3-4 kali. Pada tarikan keempat, tahan nafas selama beberapa detik dan batuk. Sekian penjelasan saya mengenai batuk efektif dan praktek cara batuk efektif pada pasien post operasi. Sekian dan terima kasih. Salam.